Armando. 22, 22, 21, 21. Ormai son rivà là. Secondo classificato Mattia Michielli, e vince la categoria Plus Gabriele Donato. Acceleriamo ancora. Eccoli qua. Categoria E, mentre fate la foto di rito. Categoria E. Terzo classificato Federico Calligaris. Secondo classificato De Carlo.